נגלה הביתה לאבותינו ביום הזה כן נקווה קווה נזכה שכינתך לחזור אוי כאשר נגלית לאבותינו ביום הזה כן כן קווה נזכה שכינתך לחזור אלע צוזאמען אוי ונאמר הנה אלוקינו זה ונאמר הנה אלוקינו זה אוי ונאמר הנה אלוקינו זה קדוש אוי ונאמר הנה אלוקינו זה ונאמר הנה אלוקינו זה אוי ונאמר אוי קדוש אוי כאשר נגלית לאבותינו ביום הזה כן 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 נזכה שכינתך לחזור אוי ונאמר הנה אלוקינו זה ונאמר הנה אלוקינו זה ונאמר הנה אלוקינו זה קדוש אלע צוזאמען אוי כאשר נגלית לאבותינו ביום הזה כן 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 נזכה שכינתך לחזור אוי ונאמר הנה אלוקינו זה ונאמר הנה אלוקינו זה אוי ונאמר הנה אלוקינו זה קדוש. מעכי, ס'קומט שוין שבועות, מעכי. ס'ווערט גוט אויפן הארץ. נאך א ניגון לכבוד שבועות. אוי אתה אתה בחרתנו אוי אתה אתה בחרתנו אוי אתה אתה בחרתנו מכל. אמן, מאך שיין הארמאני צוזאמען. אוי אתה אתה בחרתני אוי אתה אתה בחרתני אוי אתה אתה בחרתני מכל העמים אוי אהבת אותני ורצית בני ורוממתני מכל הלשונות וקדשתני במצוותיך וקרבתני שכוח דתיך אוי אוי ושמך הגדול אוי אוי והקדוש אוי ביסט פרייליך? עלינו ולעלינו זינג מיט קרבת אוי אוי ותתן לנו השם אלוקינו אוי אוי באהבה מועדים לשמחה חגים וזמנים אוי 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 לששון את יום חג השבועות הזה אוי אוי זמן מתן תורתנו אוי מקרא וקודש. זכר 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 ליציאת מצרים אוי והשיאנו השם אלוקינו את ברכת מועדיך אוי לחיים לשלום לשמחה לששון כאשר רצית ואמרת לבחרני אוי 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 יישר כח פאר די הארמאני אוי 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 קדשנו במצוותיך ותן חלקנו בתורתך אוי ששמחנו מטובך ושמח נפשנו בישועתך וטהר לבנו לעבדך באמת והנחילנו השם אלוקינו אוי בשמחה ובששון מועדי קדשך. וישמחו בך בך ישראל מקדשי. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ס'קומט שבועות מעכי מ'ווערט פרייליך, הא? נאך עפעס א גוטע ניגון לכבוד יום טוב. אוי ויראני ויראני בבנינו. וישמחני בתיקונו. והשיב כהנים לעבודתם לוויים לשירם ולזמרם. והשיב ישראל לבבם מאכט צוזאמען די זעלבע סארט אוי ויראני ויראני בבנינו וישמחני וישמחני בתיקונו והשיב כהנים לעבודתם לוויים לשירם ולזמרם והשיב ישראל אוי ושם נעלה. ונעלה ונראה ונשתחוה לפניך ושם נעלה נעלה ונראה אוי ונשתחוה לפניך אוי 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 בני בני אוי בני בבא ביתך בני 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 ביתך כבתחילה והושב כהנים לעבודתם לויים לשירם ולזמרם והשב ישראל אלע צוזאמען נאכאמאל אוי אוי ראובן אוי אוי בני. צוזאמען צוזאמען. די זעלבע די זעלבע. בני ביתך כבתחילה והשב כהנים לעבודתם לוויים לשירם ולזמרם והשב ישראל לנוויהם אוי ושם נעלה נעלה ונראה ונשתחוה לפניך ושם נעלה נעלה ונראה ונשתחוה לפניך. אזוי שיין די ניגונים, נאך א ניגון. נאך איין ניגון. אל תזלך. זיי האבן געמאכט פון דעם א הארא פון דעם, ס'קומט נישט הארא, ס'איז א שטאטע ניגון, ס'איז א אלטע שטאטע ניגון. אל תזלך עולה ומפרנס לבכל אל דשליט על כולו. באם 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 קענסט מאכן פאר מיר? הייב אן נאכאמאל. אתה דשליט על כולא באם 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 אתה דשליט על מלכיא ומלכותא דיליה נאכאמאל די ניגון הארמעני. אתה זל לכולא ומפרנס לכולא אתה דשליט על כולא אתה דשליט על מלכיא ומלכותא דילך אנא עבדא דקודשא בריך הוא דסגידנא קמיה ומקמיה דכרעא רעותא. ומלכותא דילך אלע צוזאמען נאכאמאל אוי אנא עבדא דקודשא בריך כ'הער נישט נא קמיה. ומקמיה דכרעא רעותא ומלכותא דילך נאך איין ניגון איך גיי מאכן א דרשה. פתח פתח לבי לבי בתורתך. לבי לבי בתורתך עטס קענטס עס פון פאריאר? פתח פתח אוי לבי לבי בתורתך לבי. בתורתך. אוי אוי ואחרי מצוותיך מצוותיך תרדוף נפשי ואחרי מצוותיך מצוותיך תרדוף נפשי אוי ואחרי מצוותיך מצוותיך תרדוף נפשי ואחרי מצוותיך מצוותיך תרדוף נפשי. פתח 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 לבי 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 בתורתך פתח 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 לבי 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 בתורתך משה קום מיר העלפן ואחרי מצוותיך מצוותיך תרדוף נפשי ואחרי מצוותיך מצוותיך ת חזקי העלף מיר אוי נפשי ואחרי מצוותיך מצוותיך תרדוף נפשי ואחרי מצוותיך מצוותיך תרדוף נפשי. נו, מעכי, נאך א ניגון? ס'איז א גוטע ניגון לכבוד שבועות, כ'האב גאנץ פארגעסן אז ס'קומט שבועות, מ'דארף אנהייבן צו זינגען די ניגונים פון שבועות. וואס איז נאך ניגונים פון שבועות? ס'איז א ניגון פון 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 תורה. האסט אמאל געהערט אזעלכע שיינע שיינע ניגונים ווי בחורים זינגען אזוי שיין? קען איך קען דעם ניגון. נו, עפעס א גוטע ניגון, לכבוד שבועות. בעט זיי די אלע בחורים וואס שאקלען די פיס זאל זיצן מער ארויפצו ווייל די אלע וואס זיצן לעבן די קעמרע ס'קומט אויס די אלע מענטשן קאלן אריין זאגן אז מ'קען לעצטנס קען מען נישט מיטהאלטן די שיעור די גאנצע שיעור שאקלט זיך סאו אלע וואס האבן אביסל מיט די ניען זאלן קומען אביסל ארויפצו דארט לאז רואיג די טיש ווייל די גאנצע וועלט שאקלט זיך יעצט. וואס? ניין ניין, אלעס ווענדט זיך דארט, איך זעה, קוק אויף דעם, די גאנצע זאך טאנצט, די ברסלב'ער קרוין טאנצט, מענטשן פרעגן וואס גייט פאר לעצטנס. נו, עפעס א גוטע ניגון, ארי? נאך א ניגון פאר תורה? איך גלויב די הייליגע באשעפער אז אונז שטיי מיר שוין פאר די הייליגע יום טוב שבועות מעכי, נעקסטע וואך איז שוין שבועות. נעקסטע וואך יום טוב שבועות, און שבועות איז מען זוכה צו קבלת התורה, ר' נתן פלעגט גיין פתיחה, ר' נתן איז אלץ געגאנגען פתיחת ארון, פארוואס איז ר' נתן געגאנגען פתיחת ארון? נישט דאס עפעס א כיבוד, פשוט ער האט געגעבן פתיחת ארון פאר א צווייטן, וועט יענער ארויסכאפן די תורה און גלייך טראגן צום בימה. פתיחת ארון, דער אר"י הקדוש שרייבט בשעת מען עפענט אויף די ארון קודש עפענען זיך אויף אלע הימלען, און ווער ס'האט די זכיה, ווער ס'האט שכל, בשעת מען עפענט די ארון קודש דעמאלטס איז נישט קיין צייט צו שמועסן, דעמאלטס איז נישט קיין צייט מיט קיינעם גארנישט, ציט זיך אראפ דעם טלית. מען בעט דעם אייבערשטן, מען קען אלץ בעטן דעם אייבערשטן, שלמה, מען קען אלץ בעטן דעם אייבערשטן, אבער עס איז דא צייטן וואס די תפילות גייען ארויף שנעלער, קומסט אין ישיבה, דא טרעפיק יעדן צופרי, יא? ווי לאנג נעמט די וועג? אבער מען קען אנקומען, ס'נעמט צייט, נאכדעם פלוצלינג פארט א פייער טראק, א גוטע דרייווער מאכט זיכער איך בין אונטער דעם פייער טראק, ער עפנט אויף, יעצט איז א צייט וואס, יעצט איז א צייט וואס מען קען פארן, געגאנגען, איך פאר יעצט, נו, כאפט מען זיך מיט. ס'דא צייטן, געוויסע צייטן וואס די תפילות, נישט דא קיין בעק אפ, ס'נישט דא קיין ליין, ס'גייט אדורך. שעת פתיחת הארון, יעצט עפענט זיך אויף די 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 טיר אין הימל, יעצט קענסטו מתפלל זיין. איז רבי נתן פלעגט נישט געבן פתיחת הארון פאר א צווייטן, ער האט גענומען פתיחת הארון פאר זיך. פארוואס? יעצט א צייט וואס מען קען מתפלל זיין. ווער פון ענק האט געדאווענט ביי מוהרא"ש? ווער פלעגט זיין ביי מוהרא"ש אין בית מדרש? אויך מוהרא"ש פלעגט צוגיין צו פתיחת הארון, און אזוי מתפלל זיין דארט פאר אידישע קינדער, זיך אריינשאקלען ארון קודש, בעטן פאר אלע, אלע מסתם וואס האבן זיך מזכיר געווען, אלע וואס זענען געקומען בעטן ישועות, אלע וואס זענען געקומען בעטן רפואות, אלע וואס זענען געקומען בעטן שידוכים. מוהרא"ש האט זיך אמאל אויסגעדרוקט, איך האב מיין גאנץ לעבן נאר מתפלל געווען פאר אידישע קינדער, איך האב קיינמאל נישט געבעטן פאר מיר. נו, דאס איז א צדיק, ער האט נאר געבעטן פאר אידישע קינדער, נאר געבעטן פאר א צווייטן מענטש. איז ר' נתן איז אמאל געגאנגען פתיחת הארון שבועות, און ער נעמט ארויס די תורה, און ער האט זיך אזוי צופייערט, ער האט אנגעכאפט דעם תורה, און ער האט אנגעפאנגען טאנצן מיטן תורה, און ער האט געשריגן א נייע תורה, א נייע תורה, און די עולם האט געזען ר' נתן טאנצט, ברסלב'ע אידן האבן זייער ליב צו טאנצן, מען דארף נישט קיין לייסענס מיט קיין פערמיט מיט קיין, דארף ארויסנעמען א רשות פון די רעגירונג אז יעצט מעג מען, מען טאנצט ווען מען קען טאנצן, מאכט זיך עפעס א קלייניקייט עפעס א תירוץ ווי מען קען טאנצן הייבט מען אן טאנצן, און די גאנצע שול האט אנגעפאנגען טאנצן, ס'האט אויסגעקוקט ווי שמחת תורה, א מענטש איז אריינגעקומען פרעגט וואס איז דער שבועות אדער שמחת תורה, מען האט אזוי געטאנצן, מען האט אזוי געדאנקט דעם אייבערשטן, אבער ער האט געשריגן א נייע תורה, א נייע תורה, בשעת מען איז מקבל די תורה שבועות, מען הייבט אן פון דאס ניי. מוהרא"ש זאגט א מורא'דיגע פשט פארוואס מען פירט זיך צו עסן שבועות מילכיגס. כ'האב עס שוין געזאגט פאר ענק פאריאר, סאו איך חזר נאכאמאל. פארוואס עסט מען מילכיגס? געדענקסט די תורה? פארוואס עסט מען מילכיגס? שבועות. דער רבי זאגט, ביי די וועלט איז שכחה א חיסרון. קענסט אמאל הערן מענטשן זאגן, אה, דאס איז דער קאפ, גארנישט ווערט. שוואכע קאפ, כ'פארגעס אלעס. איך זיץ ביי א שיעור, נעקסטן טאג איך ווייס נישט ווי אויפצומישן. שוואכע קאפ, שוואכע קאפ. ביי די וועלט איז שכחה א חיסרון. יא. ביי מיר איז שכחה א מעלה. פארגעסט? האסט א שוואכע קאפ? ביסטו נענטער צום רעבן. ווי מער דו פארגעסט, ווי מער שכחה דו האסט, ביסטו נענטער צום רעבן. פארוואס? דער רבי זאגט ווען ס'וואלט ווען נישט געווען קיין שכחה, וואלט א מענטש נישט געקענט גארנישט טון אין לעבן. נישט בגשמיות נישט ברוחניות. דו גיי קוק צופרי, איך קום צופרי אין ישיבה, איך וואק דורך די הייוועי, געסט א קוק אראפ, אסאך מאל וואקסט אויף בעדפארד קוק איך אראפ, וואקסט אויף ווייט קוקסטו ארויף, טראקס, טרעילערס, באסעס, ווענס, ווי גייען די מענטשן? מעכי, וואס איז נארמאל? נעכטן נאכט האט אויסגעקוקט ווי אלעס איז געענדיגט, נישט דא קיין געלט, נישט איך קען נישט מאכן, כ'בין געגאנגען שלאפן צובראכענערהייט, צופרי, די אייבערשטער האט געמאכט א מענטש זאל פארגעסן, היינט גייט בומען, היינט גייט מען מאכן, וואס היינט גייט מען מאכן? וואס היינט גייט מען מאכן? זאגסט דאך עס יעדן טאג. זאגט דער רבי ווען ס'וואלט נישט געווען קיין שכחה, וואלט א מענטש נישט געקענט אנהייבן ביזנעס, וואלט א מענטש נישט געקענט גיין זוכן א דזשאב, ס'וואלט אים געפראסקעט א גאנצע צייט זיין עבר, זיין פעסט, וואלט אים א גאנצע צייט געזאגט וואס מאכסט דיך משוגע, ס'גייט נאכאמאל געשען, ס'גייט נאכאמאל געשען. וואס מאכט א מענטש זאל זיך קענען מצליח זיין? נאר אז ער פארגעסט. נאר אז ער הייבט אן פון דאס ניי, ער הייבט אן נאכאמאל. די זעלבע זאך ברוחניות. פרעג איינעם פארוואס פארוואס לערנסטו נישט? פארוואס דאווענסטו נישט? פארוואס זאל איך יא לערנען? איך וועל איין טאג לערנען, נאכדעם נאכאמאל סטאפן, איך האב שוין טויזנט מאל אנגעפאנגען. זיין עבר, דאס לאזט אים נישט מצליח זיין. ווען א מענטש וואלט ווען אנגעפאנגען פון דאס ניי, איך ווייס גארנישט וואס איז געווען, איך ווייס גארנישט וואס איז געשען. ס'איז א לאו אין די תורה אז מען טאר נישט זאגן פאר א חבר, אה, זכור מעשיך הראשונים, אה, ביסט געווארן א שיינער איד, איך זע האסט א בארד מיט פאות היינט, דו שייגעץ דו, דו געדענקסט וואס דו האסט געטון פאר צען יאר צוריק? טאר דאס נישט טון, ס'איז א לאו אין די תורה, לא תונו איש את עמיתו. ווייסט פון דעם מעכי? האסט נישט געוואוסט פון דעם? ס'איז א לאו אין די תורה, ס'איז א משנה. זאגסט דאך משניות. אונאת דברים. טאר נישט זאגן פאר א מענטש זכור מעשיך הראשונים. א גר, א גוי איז זיך מגייר. א לאו אין די תורה טארסטו נישט זאגן וואס? מיט דעם מויל וואס דו האסט געפרעסן נבילות וטריפות גייסטו יעצט לערנען תורה? טארסט נישט זאגן, ס'איז א לאו אין די תורה. א לאו אין די תורה, לא תונו איש את עמיתו. דו ווייסט א חבר פון ישיבה, ער איז נישט געווען ערליך, ער פלעגט עסן אן הכשרים, מחלל שבת געווען. ער האט גייט דורך א שטיק צייט, ער איז אנגעקומען צום רעבן, ער האט געטראפן התחזקות, ער איז געווארן א ערליכע איד. דו טרעפסט אים יעצט, אז דו זאגסט ארויס פון דיין מויל וואס דו טראכסט און וואס ער טראכט, ער שעמט זיך גענוג פון דיר. כ'מיין ביידע געדענקן, ביידע ווייסן, יוי, כ'בעט דיך, זאג נאר נישט וואס איז געווען פאר צען יאר צוריק, זאג נישט וואס איז געווען פאר פינף יאר צוריק, כ'וועל מוזן ארויסלויפן פון דא פאר בושה. אז דו רופסט דיך אן, דו שיינער איד, דו, כ'וועל דיר באלד זאגן ווער דו ביסט, ביסט עובר אויף א לאו אין די תורה. דו ווייסט מ'טאר עס נישט זאגן? הא, האסט א בארד! שלום עליכם! ווען, ווי, וואס איז געווען אונטער די בארד, געדענקסט נאך? טאר עס נישט זאגן, די לאו אין די תורה. די זעלבע זאך טאר מען זיך אליינס אויך נישט טשעפענען. די לאו הייבט זיך נישט אן ביי א חבר. מענטש טאר זיך נישט צוקלאפן מיט זיין עבר. מענטש טאר זיך נישט צוקלאפן מיט זיין עבר. א מענטש דארף וויסן, איך הייב היינט אן פון דאס ניי. יצחק גערש דארפסטו צוריק ברענגען אין ישיבה, דו דו האסט דאך אים א ישיבה געעפנט א עקסטערע ישיבה מיט אים, געווען א שטיק צייט ער געווען אזוי פריש און אזוי פייער, צוגעגאנגען צו יעדן איינעם וואס ער האט געטראפן, ס'קומט זיך מיר א מזל טוב, וואס? כ'בין יעצט געבוירן, כ'האב יעצט אנגעפאנגען פון דאס ניי, עס קומט זיך מיר א מזל טוב, כ'בין יעצט געבוירן, אבער יעדער וואס איז אריינגעקומען, עס קומט זיך מיר א מזל טוב, מזל טוב וואס איז געשען? ביסט א חתן געווארן? ניין, כ'בין יעצט געבוירן, כ'האלט נאכנישט ביי שידוך, כ'בין יעצט געבוירן געווארן, וואס הייסט ביסט יעצט געבוירן געווארן? כ'בין יעצט געבוירן, איך האב נישט קיין עבר. מ'ווייסט שוין היינט ווי דער פריערדיגער פרעזידענט איז געבוירן אדער מ'ווייסט נאך אלץ נישט? ער האט שוין ארויסגעגעבן זיין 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 בירט סערטיפיקעט אדער מ'ווייסט נאך נישט? ס'דא אמאל א מענטש איך באהאלט מיין איך דענק עס איז געווען א גאנצע זיך איבערגעדרייט די וועלט געדענקסט ער זאל ארויסגעבן ווי ער איז געבוירן צו א בכלל אמעריקאנער בירגער מ'האט נישט געוואוסט ווי ער איז געבוירן גיי ווייס אפשר מ'האט אים אויפגעפיקט אין פייער סטעישן א מאמע האט אראפגעלייגט א קאר סיט ביי די גוים איז דא אזא געזעץ כ'ווייס נישט צו דא על כל פנים איז דא א געזעץ, כ'האב געפרעגט ארץ ישראל'דיגע איד צו ער ווייסט פון דעם, צו ארץ ישראל איז עס אויך דא, דו ווייסט פון דעם? דא אויף יעדע שטאטישע צעטל שטייט עס נאכאמאל, אז דו ווילסט וויסן אויב דו ווילסט נישט דיין קינד, קענסט נעמען א אינפענט סיט, לייג עס אראפ ביים פייער סטעישן, אן א נאמען, קיינער דארף נישט וויסן, קיינער פרעגט דיך נישט, נו מעשה בכל יום. גייט דורך דעם פייער סטעישן ליגט א קאר סיט מיט א בעיבי וויינט, שוין די פייער דעפארטמענט נעמט עס און מען דארף דאס שוין אדאפטן און זיי געבן עס פאר די באאמטע וואס זענען, ווי ביסטו געבוירן? איך ווייס גארנישט, איך בין היינט געבוירן, היינט הייבט זיך מיר אן מיין לעבן, עס קומט ברוחניות, א מענטש זיין פעסט, זיין עבר, נו זיין זיינע פריערדיגע טעג לאזט אים נישט גיין ווייטער, בפרט א מענטש איז דורכגעגאנגען א שווערע מצב און. זייער אסאך מענטשן פאלן אריין אין א דעפרעשן וועגן דעם, ער קען נישט זיך אויפהייבן גיין ווייטער, לאמיר זאגן א מענטש האט פארלוירן געלט, האט געהאט אוועקגעלייגט געלט, קומען עפעס א א יונג אין בית מדרש, מען האט דיך נישט אויסגעלערנט אין ישיבה אז איינער קומט מאכן ביזנעס מיט דיר און ער זאגט שוין קיינעם נישט פארציילן און און קום אינוועסטן, נישט דא אזאך קיינעם נישט דערציילן, עס איז נישט דא אזאך שוין יעצט, יעדע ביזנעס דיל קודם זאך איך מוז עס איבערשלאפן, איך מוז דאך עס איבערטראכטן. איך גיי עס דורכרעדן, ניין רעד עס נישט דורך מיט קיינעם, איך זאג דיר ס'איז ס'איז א סוד ס'איז פראצענט דו גייסט מאכן, וואס זאל איך מאכן? דו וועסט מאכן מיט מיר די גענאר, וועסט איך דיר אוועק לייגן 100,000 דאלער וואס איך האב אפגעשפארט אזוי לאנג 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 לאנג, און דו וועסט קומען וועסט מיר זאגן אין לי די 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 וואס זאל איך טון איך האב אויך פארלוירן געלט, נו, לאמיר א מענטש האט אוועק געלייגט געלט האט פארלוירן זיין געלט, כ'רעד דאך נישט פון א עושר וואס ביי אים געלט ער קומט ער גייט, א אינגערמאן האט אוועק געלייגט געלט פארלוירן זיין געלט. פאלט אריין א דעפרעשן, ער וויל נישט גיין ווייטער אין לעבן, אדער איך ווייס עס האנדלט זיך מיט א בחור א שידוך, און ער רעדט שוין, מען גייט שוין ארויס און אהער און אהין, ס'איז געווארן א, וויאזוי הייסט עס מעכי, נו ס'איז געווארן א, ווי זאגט מען עס, נו? א זייפן בלאז, ס'איז גארנישט געווארן פון די גאנצע זאך. א מענטש, ער וואלט ווען געקענט מצליח זיין ווייטער, געגאנגען ווייטער, נישט איז נישט, נו וואס עפעס, איך, איך, דו מיינסט עפעס די וועלט שטייט אויף די שידוך? איך האב מיין שידוך, איך וועל טרעפן מיין שידוך. אבער, איך וואלט ווען געדארפט אזוי טון, איך וואלט ווען געדארפט אזוי, אזוי טון. דו האסט אויך די זעלבע רינגטאון ווי מיר? כ'האב זיך געמאכט א וועקער זייגער שלום יוסף, ווילסט הערן מיין וועקער זייגער? צופרי איז עס שווער אויפצושטיין, ער גייט שלאפן שפעט, האט מיר א בחור געמאכט דא א. דער רבי לאזט נישט שלאפן. דאס גייט צופרי און דו מוזט אויפשטיין. הערסט אזעלכע דיבורים? דער רבי לאזט נישט שלאפן. זעה איך אז אפאר בחורים האבן זיך שוין געמאכט די רינגטאון דאס. דאס איז די נייע טשילד אוט וויט איט. נו וויאזוי הייסט עס? די געלונגענע. ווי האלט איך מיך? איך ווייס נישט ווי איך האלט. דו וואלסט ווען געקענט, דו וואלסט ווען געקענט ווייטער טרעפן א שידוך, די וועלט שטייט דאך נישט יעצט אויף דעם שידוך, מ'איז געגאנגען ווייטער. איך וואלט ווען געדארפט אזוי טון, איך וואלט ווען געדארפט אזוי טון, ס'איז די עבר שלעפט אים, די עבר שלעפט אים. ווער רעדט נאך א מענטש נעבעך איז נאכגעלאפן א עפעס א צווייטן, ער איז נאכגעלאפן עפעס א ראש החבורה, ער איז נאכגעלאפן עפעס א משפיע, און יענער האט אים געפירט אזוי, אזוי ווי דער רבי זאגט אין סיפורי המעשיות, מען האלט אינמיטן די מעשה, האט אים אוודאי געפירט בדרך הישר. מען לערנט נישט אויס פאר בחורים אז ווען דו גייסט צו א רבי, דארפסטו עפעס באקומען פון דעם. ער האט עס נישט געוואוסט. יארן יארן ער שטופט א וואגן, געט זיך אזא כאפ ביי די פערציג פופציג, וואס האב איך געטון דא? דער רבי בלייבט א רבי, דער רבי ווערט העכער און העכער, ער גייט ארויף אין די עולמות עליונים, ער גייט ארויף העכער העכער, און איך בלייב נידריג נידריג נידריג, וואס טו איך דא? א מענטש קען דאס נישט ליידן, די עבר, ס'שלעפט אים, ס'שלעפט אים צוריק. זאגט דער רבי, שכחה איז ביי מיר א מעלה. פארגעס וואס איז געווען, הייב אן פון דאס ניי. צושטערט מיך די נויז. הייב אן פון דאס ניי. אזוי ווי ער פלעגט זאגן, ס'קומט זיך מיר א מזל טוב, איך בין יעצט געבוירן, כ'האב אנגעפאנגען מיט א פרישע התחלה. פריער בין איך געווען, די פריערדיגע גלגול בין איך געווען א שייגעץ, און די פריערדיגע גלגול בין איך געווען רחמנא לצלן איך ווייס נישט עפעס טאקע פון די פון די. שרעקליכע מענטשן, און א גלגול פארדעם בין איך געווען פון די שרעקליכע מענטשן, די פריערדיגע גלגול האב איך אפשר נישט געלייגט קיין תפילין, יעצט בין איך געבוירן פון דאס ניי, איך האב נישט קיין עבר, איך האב נישט קיין עבר. איז זאגט מוהרא"ש, הער א שיין ווארט, פארוואס עסט מען מילך? יעצט פארשטייסטו שוין די ווארט? קענסט שוין אליין צוזאמשטעלן? ס'קומט שבועות, מ'וויל מקבל זיין די תורה, זאגט מען פאר די מענטש, אונז, וואס עסט א בעיבי? מילך. א ניו בארן בעיבי, א ניי געבוירן קינד קען גארנישט עסן, מילך. סאו מ'מאכט א מילכיגע סעודה, און מ'חזר'ט דאס מיט די ווייב און קינדער, אונז עסט מיר מילכיגס, אונז זעמיר קינדער, אונז זעמיר אונז זעמיר ניי, אונז זעמיר א נייע משפחה געקומען פון פון כ'ווייס נישט פון וואו, אונז זעמיר זיך יעצט מגייר געווען, אונז גיימיר יעצט זיין ערליכע אידן, אונז גיימיר לייגן תפילין יעדן טאג, און אונז גיימיר יעדן טאג לערנען, אונז גיימיר יעדן טאג לייגן צדקה, אונז גיימיר עסן כשר. אה, דו שיינע איד, וואס איז די, אה, לאמיר זען דיין בארד, לאמיר זען דיין בארד, וואס איז מיין בארד, דאס איז מיין בארד, א הייליגע בארד האב איך, וואס איז? שיינע בארד, א הייליגע בארד, א בא'חנ'טע בארד, אה, יא, דו מאכסט דיך, שטעלסט דיך, איך פארצייל פאר יעדעם ווער דו ביסט. דאס איז א לאו אין די תורה, און אז ער וועט פארציילן ווער דו ביסט, און דו וועסט האבן בזיונות, צו זאגן שטילערהייט, רבונו של עולם, זאלן די בזיונות אפקומען מיינע עוונות, פארגרינגסטו מיך, איך דארף נישט פאסטן. דער ארי הקדוש האט מגלה געווען פאר יעדע עבירה וואס מען דארף פאסטן, רבונו של עולם ווען מען לערנט וואס דער ארי הקדוש שרייבט פאר יעדע עבירה וואס מען דארף פאסטן, שוין, ס'זעט אויס ווי ס'איז עק וועלט, ווי הייבט מען אן, מען דארף האבן גענוג טעג אין לעבן צו קענען אפפאסטן וואס מען האט אלץ געטון. דארף האבן גענוג טעג צו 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 לעבן, און נאכדעם דארף איך דאך נאך האבן טעג פאר די טעג, איך פאל דאך ווייטער אראפ. אבער ווען א מענטש ווייסט איך הייב אן פון דאס ניי, איך ווייס נישט ווער איך בין געווען, איך גיי זיך יעצט צוריק קערן צום אייבערשטן, איך גיי יעצט אנהייבן לייגן תפילין, איך גיי יעצט אנטון ציצית, נו, נוסי, וואו, איטס סאו הארד טו פוט ציצית, נו, וואס איז? קענט בי קול, קענט בי, קענט בי א, נו וויאזוי הייסט, וויאזוי הייסט א פעסטע בחור אין ענגליש? וויט איט? אזא ווארט איז דא? ווי האסט עס אויסגעלערנט פון מיר? ניין זאג מיר א ווארט, וואס וויאזוי הייסט די די חברה נו? ביי ביי די שווארצע איז עס אין די הוד, אונז זעמער פון די הוד, וויאזוי הייסט עס ביי די בחורים נו? נישט אין די הוד. וויאזוי הייסט עס נו? א פעסטע ב. מען קען נישט זיין א מעכי מען קען נישט זיין א ערליכע איד א פעסטע בחור האבן ציצית אונטער די העמד. מען קען אפילו האבן ציצית אויף די העמד און זיין קול. אקעי, דאס איז נישט ממש קול. דאס איז שוין פיין, איך אבער איך גיי ציצית. איך גיי ציצית און איך פריי מיך מיט מיין ציצית. און איך קיש די ציצית. ס'איז דא אסאך מנהגים אין די וועלט. די וועלט פירט זיך צו מאכן א ברכה אויף די ציצית צופרי. אבער אין ברסלב פירט מען זיך צופרי, מען מאכט א ברכה, ברוך אתה ה' אשר קדשנו במצוותיו וצונו על מצות ציצית. די וועלט פירט זיך איינמאל מען האט א טלית גדול פטר'ט מען שוין. אפשר די ברכה מיטן טלית גדול. אצלינו המנהג ביי אונז אין ברסלב איז די מנהג צופרי הייבט מען אן ברוך אתה ה' אה, מ'איז זיך מחיה מיט די בענדעלעך, שכוח אייבערשטער, איך גיי ציצית, מ'פריי מיך מיט מיין ציצית. האסט דיך אמאל געפרייט מיט דיין ציצית? איך פרעג דיך, האסט אמאל געוואוסט אז ציצית איז א הייליגע זאך? א געשמאקע זאך? איך פריי מיך מיט מיין תפילין, מעכי! איך פריי מיך מיט מיין תפילין, ווער איך בין, וויאזוי איך זע אויס, איך גיי מיט תפילין, איך בין ניי געבוירן, דאס איז יום טוב שבועות, מען הייבט אן א נייע לעבן, בחורים, א מחיה, דא בחורים קומען לעצטנס זאגן, אברהם משה, דו האסט באמערקט וואס גייט פאר? די מנהל האט באמערקט? די מנהל האלט מיט די סיומים וואס דא גייט פאר? שימי שווארץ, א טייערע בחור'ל, אריינקומען, אין זיין לעבן האט ער נישט גע'חלומ'ט אז ער גייט, איך האב אים געפרעגט היינט, האסט גע'חלומ'ט אין דיין לעבן אז דו גייסט איינמאל ענדיגן, קודם דארף מען פאטשן, שימי שווארץ האט געענדיגט משניות די ערשטע מאל! געענדיגט משניות די ערשטע מאל! הער א מעשה, איך פרעג אים. שימי, האסט געגלייבט אמאל, האסט געטראכט אמאל אין דיין לעבן פאר דו ביסט אריינגעקומען אין ישיבה אז דו וועסט ענדיגן אמאל ששה סדרי משנה? ווייסט וואס ער ענטפערט מיר? געס וואס ער האט געענטפערט. איך האב נישט געגלייבט איך וועל לערנען איין משנה אין מיין לעבן. איך האב געטראכט פארן אריינקומען פון ששה סדרי משנה, איך האב נישט געוואוסט פון אזא שטאט, פון אזא לאנד, פון אזא קאמפאני, איך האב נישט געוואוסט קיינמאל געהערט די ברענד נעים ששה סדרי משנה, קיינמאל נישט געהערט אזא ווארט. כ'האב געוואוסט פון עפל, ענדרויד, געלעקסי, נו. וכו' וכו', וואס? איך האב נישט געוואוסט ס'דא אזא, אז ס'דא נאך אזא נאמען אין די וועלט, ששה סדרי משנה. כ'האב נישט געטראכט פון איין משנה, ענדיגט משניות. און דוד ער באהאלט זיך אזוי אונטערן טיש, ער קומט מיר היינט זאגן, נעכטן האב איך געענדיגט די, לאמיך צובייגן, הערן, זיבעטע מאל משניות, פרעג איך ווען האסטו עס געמאכט? זיבן מאל משניות? ביסט דאך אויך, נישט לאנג לערנסטו דא. זאגט ער מיר, יא, איך זיץ איך לערן, ראש ישיבה זעט נישט, איך לערן יעדן טאג, איך לערן יעדן טאג, איך לערן יעדן טאג משניות. און שלומי, שלומי, ער איז נישט דא יעצט, שלומי ריגלער. מ'האט שוין געפאטשט נעכטן פאר חגיגה, פרעג איך אים וואס די מאכסט, דו גייסט כסדר? זאגט ער מיר ער האט שוין געענדיגט דא פופצן. צען מסכתות זיך ווען לערנסטו? זאגט מיר איך לערן אינדערהיים און איך לערן שבת נאכמיטאג אין סאטמאר פיפטי טרי זעץ איך מיך אוועק דארט. אזא זאך מ'קען נעמען א בחור, דו זעסט דער רבי, דער רבי איז אזא כח, דער רבי איז א מעגנעט, געבט א כאפ א מענטש און געבט אים א קלעב צו צום אייבערשטן, דאס איז א חידוש נפלא. פארשטייט זיך אינדרויסן איינער קוקט אויף אזא סארט בחור, אזא סארט נשמה, מעכי דו קענסט די נשמה'לעך פון ראטה? מעכי דו קענסט ראטה'ס נשמה'לעך? דאס איז א גוטע זאך וואס ער טוט דארט אויף, ניין? א שטארקע זאך. זאג מיר נשמה, דו קענסט אויך ווערן א נשמה'לע. דו קענסט אויך לערנען. דו מיינסט מען דארף, דו מיינסט מען דארף זיך אויסטון די ציצית און די תפילין צו ווערן א ערליכע איד? מען קען גיין מיט ציצית און ווערן א ערליכע איד. דו ווייסט פון דעם? דו מיינסט מען דארף לאזן וואקסן א א פאוני, א קוקו, אין ארץ ישראל הייסט עס א קוקו, יא א קוקו? מ'דארף לאזן וואקסן א פאוני טעיל און קומען צום רעבן און מאכן א חאלאק און עס אפשניידן און ווערן א ערליכע איד, מען קען האבן פון די דריי יאר פאות און אויך ווערן אן ערליכע איד. דו ווייסט פון דעם? מענטשן wow די בעלי תשובות, מיר קען מען אונז קען מען אויך ווערן בעלי תשובות, אונז קען מען אויך ווערן בעלי תשובות, נאך א מסכת ענדיגן, נאך א מסכת ענדיגן, נאך א מסכת ענדיגן. א מחיה, א מחיה, דאס איז לעצטנס, ברוך השם האט זיך דא געגעבן א שטיקעלע ריק, מ'האט אנגעפאנגען לערנען די הייליגע תורה, דאס איז א קבלה, דאס איז א הכנה, דאס איז א צוגאנג צו שבועות. מעכי איך קען זיך נישט, איך קען זיך נישט, וואס זאל איך טון, נו, איך בין געוואר געווארן פון רעבן נאך די חתונה, ווען איך זאל וויסן אלס בחור פון רעבן, ווען איך זאל וויסן אז איך קען זיצן אין ישיבה מיט א פייל ספרים, חומש, א משניות, א גמרא, דו ווייסט ווי שטארק איך האב געוואלט לערנען אלס בחור? מעכי דו ווייסט ווי שטארק איך האב געוואלט לערנען אלס בחור? דעמאלטס איז געווען תורה טעיפס, האסט אמאל געהערט פון תורה טעיפס? היינט איז אלס מסתם שוין סידיס אדער אנליין, געווען א, ס'איז געווען א קאמפעני תורה טעיפס מעכי, איך פלעג אהין גיין מיט א דאלער, האסטו געקענט נעמען א טעיפ, ברענגסט עס צוריק, קענסטו נעמען א צווייטע טעיפ. ברענגסט עס צוריק, אדער אדער קומסטו מיט פינף דאלער קויפסטו פינף טעיפס, א מורא'דיגע מורא'דיגע זכות פון א מענטש, כ'ווייס נישט ווער עס האט עס געמאכט, געקויפט א טעיפ רעקארדער מיט העדפאונס, כ'האב מיר געקויפט א גמרא ברכות, איך וויל לערנען שס, איך וויל ענדיגן שס, דו ליינסט מעשה ביכלעך, דער האט געענדיגט שס, דער צדיק האט געענדיגט טויזנט מאל שס, יא אבער אפילו מיט א מגיד שיעור, דארפסט, הייבסט אן, דו פארשטייסט נישט, הייבסט אן טראכטן ס'הייסט נישט געלערנט. ס'ענדיגט זיך, נו, ווייסט איך גיי נעמען מסכת מגילה, איך ווייס איך גיי נעמען מסכת תענית האב איך געהערט זאגן ס'דא שיינע מעשה, אבער איבעראל שטעלט מען דיר א נסיון אזעלכע גמרות וואס די, שוין, מאך צו, איך גיי נעמען א אנדערע מסכתא לכבוד גיי איך נעמען אזא מסכתא. איך זאל וויסן אלס בחור פון דרך הלימוד, בחורים ווען איך זאל האבן א ראש ישיבה אלס בחור זאל רעדן צו מיר אז שבועות פארגעסט מען פון אלעס מען הייבט אן א נייע לעבן. עס וואלט געווען עק וועלט, אויס וועלט. דו ווייסט וואס מ'האט מיר געזאגט פאר שבועות? דו ווייסט וואס מ'האט אונז געזאגט פאר שבועות? געדענקסט האבן מיר געלערנט אין זעלבע ישיבה? וואס האט מען גערעדט פאר שבועות? וואס האט מען גערעדט פאר בחורים פאר קבלת התורה? ס'קומט שבועות! די גאנצע קאפ ליגט אין, די גאנצע קאפ ליגט אין דעלקעלעך! דענק עס ווי היינט, איך שטיי איך טראכט און אונז האמיר עס געפאלגט. אונז האבן עס געפאלגט, אונז האבן געהאט א גוטע חבורה אין ישיבה, פרומע בחורים, אונז האבן געפאלגט וואס מען האט אונז געזאגט, מען ליגט אין טשיז קעיק, מען ליגט אין, שוין, דאס איז געווען מיין הכנה פאר קבלת התורה, נו, איז געקומען שבועות, און נישטא קיין טשיז קעיק, נישטא קיין, למעשה ווען ס'קומט אבער צו די מילכיגע סעודה, ביסט דאך א מענטש, עסטו, נאכדעם טראכסטו שוין, כ'בין שוין סיי ווי סיי א גוי ווייל כ'האב געגעסן טשיז קעיק. עכטע גוי. ווען נישט כ'האב נישט געווארט קיין זעקס שעה. ניין, סתם עס ליגן און עסן. שוין, דאס האט זיך שוין געענדיגט, נו גיי שלאפן. און וועסט גיין דאווענען. דאס איז געווען אונזער הכנות פאר קבלת התורה, געדענקסטו ישיבה? אזא שאד אז מען זאל נישט זאגן פאר בחורים, ס'קומט יעצט קבלת התורה, מען עסט מילכיגס. הייב אן פון דאס ניי. הייב אן פון דאס ניי, טראכט נישט וואס איז געווען. ס'קומט קבלת התורה, זאג פאר די בחורים, דו ווייסט. רב יוסף זאגט אין די גמרא, ער האט געזאגט פאר זיין ווייב, מאך מיר א גוטע פלייש פאר די סעודה, ווייל ווען נישט שבועות וואלט איך נישט געווען רב יוסף. ניין, די בחורים זאלן זיך פייניגן, און די בחורים זאלן נישט עסן, און די בחורים, וואס זאלן די בחורים טון? וואס זאלן די בחורים טון? זיין צובראכן, ווייל אויב מ'וועט זיין פרייליך איז עס חס ושלום הוללות. און זיין צובראכן מיט אלע מיני צובראכנקייטן, נו, א צובראכענער מענטש גייט נישט לייגן קיין תפילין, אקעי, ווען ער איז אין ישיבה לייגט ער תפילין, א צובראכענער מענטש ווען ער וועקט זיך אויף נאכמיטאג, וואס זאל ער גיין, וואס זאל אים יעצט מאכן גיין מיט א תפילין אין א שול אנטון? האלט ער פון זיך? ווייסט ער אז די אייבערשטער ווארט אויף זיין תפילין? ווייסט ער אז די אייבערשטער האט אים ליב מיט זיין ציצית? האט די אייבערשטער האט אים ליב מיט זיין פרוטה לצדקה? וועט ער אלץ טון נאך און נאך. איז וועגן דעם עסט מען מילכיג שבועות, מען הייבט אן פון דאס ניי, אונז זעמיר נייע געבוירענע קינדערלעך, ניי געבוירן צום אייבערשטן, יא אבער דו, אה, האסט געלאזט וואקסן א בארד, איך געדענק דיך נאך אין די, וואס וואס געדענקסטו מיך, וואס געדענקסטו מיך, איך בין געווען אמאל נישט גוט, איך האב תשובה געטון, איך האב אנגעפאנגען פון דאס ניי, וואס דארפסטו מיך אראפקלאפן פון מיינע אלטע מעשים? וואס דארף מיך, און דאס איז די שווערסטע, איך רעד מיט בחורים, בחורים ווילן זיין גוט, בחורים כאפן זיך צוריק, זאגן זיי מיר ראש ישיבה די שווערסטע נסיון איז חברים, די שווערסטע נסיון איז חברים, ווייל אנשטאטס א חבר זאל זען א בחור און ער האט אנגעפאנגען לערנען דאווענען, wow! wow! גיי ווייטער אן, wow ווי האסטו די שטארקייט, געט ער אים א קנאק, הא ביסט מיר געווארן, אקעי ווארט נאר אפאר טעג, איך האב אויך דאס, איך האב אויך די ראלער קאוסטער, מען וויל זיין גוט, מען וויל זיין נישט גוט, מען פאלט, אה ס'איז גוט, וואס קלאפסטו אים אראפ? דאס איז די שווערסטע זאך פאר בחורים פאר אינגעלייט, ער וויל זיך אויפהייבן צו די אייבערשטער, ער וויל אנהייבן לערנען און דאווענען, ער האט אפגעמאכט ער וואטשט מער נישט קיין שמוץ, ער וואטשט מער נישט קיין מאוויס, קומט א בחור א חבר אדער א אינגערמאן, אה, וואטשט מער נישט, ניין וואס ביסט געווארן א פרומער? גארנישט, ס'איז דורכגעגאנגען, ס'איז א דורכגאנג, ס'איז גארנישט, א מעבר, פארוואס דארפסטו מיך טשעפענען, פארוואס דארפסטו מיר טשעפענען מיט דעם, פארוואס זאגסטו מיר נישט גיי אן, איך קען עס נישט טון, אבער דו גיי אן, דער רבי האט געזאגט פאר ר' נתן, ווען א מענטש איז זוכה און ער האלט ביי די מדריגה אז אפילו ער איז נישט קיין ערליכע איד פארגינט ער א צווייטן צו זיין א ערליכע איד, דער רבי האט אויפגעהויבן די הענט, שרייבט ר' נתן, הפליג מאוד, ער האט געזאגט דאס איז אזא מדריגה. שרייבט רבי נתן איך האב נישט פארשטאנען וואס דער רבי רעדט. ווער וויל נישט אז א צווייטער זאל זיין גוט? וואס איז די מדריגה אז אז ס'גייט מיר נישט זאל איך פארגינען פאר א צווייטן? איך וויל גאנץ כלל ישראל זאל זיין צדיקים, זאל יעדער איינער לערנען דאווענען. האט רבי נתן געזאגט שפעטער, איך האב אנגעפאנגען רעדן מיט מענטשן, האב איך געזען אז א מענטש האט די מידה רעה, איך בין אין דער ערד, וועל איך שור מאכן אז דו זאלסט זיין אין דער ערד, איך רעד ניבול פה, איך וועל דיך אזוי אראפברענגען, איך וועל דיך אזוי חוזק מאכן פון דיר, אז דו וועסט אויכעט אנהייבן רעדן ניבול פה. קענסט עס קוקן ביי ארבעט, דו ביסט געגאנגען האסט געטראפן א ארבעט, יא? נו, דו פלעגסט נישט רעדן שמוציג, דו האסט קיינמאל נישט גערעדט די ווערטער, פאר דו ביסט געגאנגען ארבעטן דארט, האסט קיינמאל נישט גערעדט די ווערטער. קומט א צווייטער אינגערמאן און ער רעדט מיט א עזות פנים, א עזות, וואס מיינט א עזות פנים? א עזות פנים מיינט איינער שעמט זיך נישט צו רעדן ניבול פה פאר א צווייטן, ער רעדט מיט א חוצפה. וואס רעדסטו, וואס רעדסטו אזוי, וואס, דו רעדסט נישט אזוי, דו נאר געב עס אפאר טעג וועסטו אויך רעדן אזוי, און ער קלאפט אים, ער קלאפט אים, ער קלאפט אים אראפ, מאכסט דיך משוגע, דאס איז די לעבן, דאס איז לייף, הייבט אן גיסן ניבול פה, ביז דער מענטש רחמנא לצלן הייבט אן רעדן ניבול פה, און איך טרעף דיך, וואס איז געשען מיט דיך, אינגערמאנטשיק, דו ביסט געווען א זויבערע מענטש, איך ווייס דו האסט געהאט פראבלעמס, יעדער האט זיינע פראבלעמען אין עבודת השם, אבער דו פלעגסט נישט רעדן געמיין. נו, האסטו א ארבעטער, א מענעדזשער, אדער א מיטארבעטער וואס ער שלעפט דיך אראפ. פארוואס? ווייל אז איך בין אין דער ערד, זאלסטו זיין אין דער ערד. דאס איז זיין האבי. האט דער רבי געזאגט, ווען א מענטש האלט ביי די מדריגה אז ער נעבעך רעדט שמוציג, אבער ער זאגט פאר א צווייטן, רעד נישט, רעד נישט, דו פלעגסט נישט אזוי רעדן, רעד נישט, רעד נישט, גלייב מיר ס'איז נישט גוט. אה, דאס איז שוין אויכעט א שטיקעלע מדריגה. איז טייערע חשוב'ע בחורים, אלע בחורים וואס ווילן יעצט ניי געבוירן ווערן, דארפן זיין שטארק ביי זיך, זיין שטארק ביי זיך, איך גיי נישט ווערן צופאלן ווען א בחור גייט מיר שיקן א, גייט מיך מאכן צו נאר פאר די גאנצע גרופ, יא רבותי, מען דארף וויסן אז דא דא א נייע פארשטייסטו, און ער איז אזוי געווארן פרום לעצטנס, סאו יעדער זאל שיקן א קבלת פנים. שוין, פלעין האט אים אראפגעריסן, און דער בחור קען שוין נישט יעצט גיין דאווענען, ער קען נישט, ער האט געוואלט אנהייבן א נייע לעבן, ער וויל לייגן תפילין, ער וויל נישט טון קיין עבירות, ער וויל זיך אפהאקן פון זיינע אלע שלעכטע חברים וואס ער האט, ער וויל נישט, ער וויל נישט טון שמוץ, נו, דארף איך רעדן פונקטליך זאגן וואס שמוץ איז? ווייסט אליינס וכו' וכו', ער וויל נישט, נו געענדיגט, איך טו מער נישט, איך גיי מער נישט אהין, דארט טוט מען עבירות, איך גיי מער נישט אהין, איך גיי נישט אהין. אה, רבותי מען דארף וויסן אז עס איז דא דא א, ס'איז דא פיינע נייעס. רבותי, קבלת פנים, דא פיינע נייעס. שוין, דער מענטש, מען ברענגט אים אראפ, גייט ער צוריק, ווייל ער וויל נישט זיין פארשעמט ביי די פאר וואס זענען נעבעך אראפגעפאלן. פארקערט, ווייז שטארקייט, זאג רבותי, ס'איז דא גאר גאר פיינע נייעס, הייסע נייעס, הארטע נייעס, פרישע נייעס, איך האב ענק אלע זייער ליב, און ברוך השם, די אייבערשטער מיט מיך, די אייבערשטער מיט ענק. פערטיג, וואס? איך בין נישט אראפגעפאלן יעצט, האסט מיך אראפגעברענגט ווייל דו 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 באדערט אז דו טוסט עבירות און איך טו נישט? דאס איז שבועות. סאו מעכי מ'דארף זען צו מאכן בלינצעס, טשיז קעיק, אלע גוטע זאכן ווייל מ'הייבט אן פון דאס ניי. מ'הייבט אן פון דאס ניי. פון היינט גיי איך זיין אן ערליכע איד. דוד'עלע! דוד'עלע! פון היינט הייב איך אן זיין א ערליכע איד. פון היינט גיי איך. פון היינט גיי איך דינען דעם אייבערשטן, פון היינט נשיא, פראם נאו, איים גאנא, נו ווי זאגט מען עס, טו אן ציצית, איי, איי פוט אן ציצית, אה, מאכסט דיך נאריש, ציצית איז געמאכט פאר ישיבה בחורים, ניין, איך ארבעט, איך האב א דזשאב, איך בין א איד, איך בין א איד, איך טו נישט אויס מיין ציצית. טו נישט אויס מיין ציצית. דו ליינסט וואס צדיקים האבן זיך מוסר נפש געווען. ער האט מיר יעצט געברענגט א סעט פון ספר התולדות. ספר התולדות ווייל קודם האט ער מיר געברענגט פון ליקוטי דיבורים ווי דער פריערדיגער ליובאוויטשער רבי האט זיך אפגעצייכנט זיין גאנצע מעשה פון תפיסה. און און פרעג איך אים למעשה ענדיגט ער נישט צו די מעשה דארט. ברענגט ער מיר ספר התולדות. חלק ג', איך האב עס נעכטן אהיים גענומען, איך האב דאס נישט ארויסגעלייגט פון האנט פון אנהייב ביזן סוף, איך האב דאס געגעבן פאר מיין קינד, פאר מיין זון צו ליינען, איך האב אים געזאגט ליין עס פאר פאר מאמי, דו קענסט נישט פארשטעלן וואס הייסט א צדיק, ער איז אין תפיסה, דער פריערדיגער ליובאוויטשער רבי, רוצחים, נישט סתם רוצחים, דער נחמנסון. דאך געווען א א א א א ער קומט אריין, מען רופט אריין די ליובאוויטשער רבי צו די צו די חקירה, און ער רופט זיך אן, איך וויל ענק פארציילן וויאזוי איך בין געבוירן געווארן. מיין טאטע און מאמע האבן נישט געקענט האבן קיין קינדער, זענען געגאנגען צו די צו די רש"ב, זיין פאטער, און ער האט געגעבן א ברכה פאר קינדער, און איך בין געבוירן געווארן פון א ברכה פון די פריערדיגע רבי, און איך וועל מאכן א סוף. און דער ליובאוויטשער רבי ווייסט גארנישט, וואו מיין תפילין? וואו איז מיין תפילין? זיי שטייען מיט העק, זיי זיי לייגן אראפ פונקטליך דארט וויאזוי מענטשן גייען אויס יעדן טאג דא, דו ליינסט דאס, דו קענסט זיך נישט חלומ'ען וואס הייסט רוצחים, קענסט נישט חלומ'ען, יעדע מאל מען ליינט, מען ליינט פון א געוויסע אומה, דו ליינסט פון די נאציס, טראכט ווי ענדיגט די דייטשע, נישט דא אזעלכע רוצחים, דו ליינסט יעצט פון די אוקריינע, איך ווייס, יעדער איינער קען זיך קומען בארימען, איך ווייס נישט ווער ס'קען ווער ס'קען מאכן א בעסערע ארבעט. און טו אויס דיין ציצית! שרייט אים דער נחמנסון. האסט געליינט די שטיקל? וואס האט ער אים צוריק געשריגן? קודם שרייט ער אים מנוול! דו זיצט פאר חוקרים. קומט אריין דארט און ער רופט זיך אן, ס'איז די ערשטע מאל איך קום אריין צווישן מענטשן און מען שטעלט זיך נישט אויף פאר מיר. דו ליינסט דאס, דו זעסט וואס הייסט א מענטש לעבט מיטן אייבערשטן. ניטאמאל היינט וואלסטו עס געקענט מאכן, NYPD זאלן דיך אויספרעגן, דאס איז נישט קיין, דאס איז גוים מיט ביקסן. אבער ווען דו ליינסט וואס רוצחים זענען געווען און און מען קומט אים אריין חוקר ודורש זיין כאילו ער האט געטון עפעס א פארברעכן, זאגט ער די ערשטע מאל איך זיץ, איך קום אריין און מען שטעלט זיך נישט אויף פאר מיר. דארט איז נישט געווען קיין דזשאוקס, ס'איז געווען עפעס א מענטש מאכט ליצנות, דארט איז געווען אימת מוות, יעדע ריר ביסטו צען מאל געהארגעט. טו אויס דיין ציצית, די ציצית גייט נישט אראפ פון מיר. קוקסט נעבעך בחורים היינט, ער טוט אויס די ציצית, ווי וועם ווילסטו אויסקוקן? ווי דער גוי וואס וויל דיך הרג'נען? ווי וועם ווילסטו אויסקוקן? ווי דער גוי וואס וויל דיך הרג'נען? איך קען נישט, איך באקום תפילין. האסט געזען? און מען קען, און און דער ליובאוויטשער רבי שרייבט, מען קען, מען קען האבן א בקשה וואס מען דארף אין תפיסה. און וואס דארף ער אין תפיסה? בגדי שבת. דו ליינסט דאס הייליגע. יעדע, יעדע סעקונדע, גג על גג, וואס הייסט א צדיק? ער דארף בגדי שבת. אין תפיסה, ער ליגט צווישן טויטע מענטשן. ער דארף בגדי שבת. און מען ברענגט אים בגדי שבת אין תפיסה. און יעצט אז דו ליינסט בריוון פון שלום מרדכי רובאשקין, דאס איז נישט אזוי ווי עס איז יעצט געשען, דאס איז דורות דורות אזוי איינגעגעסן אין אידישע קינדער אז ס'דא א באשעפער, און למעשה האט מען געשתדלט דארט אז ער זאל ער זאל ארויסקומען פון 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 דעם שרעקליכן תפיסה, ס'האט געהייסן קודם אימת מוות, שוין, מ'האט עס מבטל געווען, נאכדעם געהייסן זיבן יאר, איך ווייס ווי, אין א פארווארפענער, מבטל געווען, נאכדעם דריי יאר. למעשה איז די משפחה געקומען, מ'מוז הערן א מעשה, די משפחה איז געקומען און מ'האט געווארט זיך צו געזעגענען, נישט ארויסגעקומען, און געשטאנען פון אינעווענדיג האט ער דארט געווען א אייניקל וואס האט געהאלטן פאר די בר מצוה. ניין? געדענק איך נישט אזוי גוט די מעשה, דארף עס איבערליינען, כ'האב עס נאך דורכגעליינט שנעל די גאנצע מעשה. האט האט מורא'דיג הנאה געהאט זאגט דער ליובאוויטשער רבי אז זיין אייניקל זאל באקומען דעם חינוך זעהן א זיידע אונטער געיטס, זעהן א זיידע איינגעשפארט אין תפיסה וואס מען וויל אים הרג'ען נאר פארן זיך אוועקגעבן פאר אידישע קינדער, זאל ער באקומען די מעסעדזש, זאל ער באקומען דעם חינוך, טו אויס דיין ציצית! די ציצית גייט נישט אראפ פון מיך, איך דארף מיין תפילין, גיי זאג פאר א בחור, האסט אנגעטון תפילין היינט? נישטא קיין תפילין, ער שעמט זיך מיט די תפילין, ער לייגט די תפילין אין א בעג אז מען זאל נישט זען ער האט תפילין, תפילין, פון וועם שעמסט דיך מיט דיין תפילין? פון וועם? פון דער וואס וויל דיך הרג'נען? פון וועם שעמסט דיך מיט דיין תפילין? פון דעם דו ווילסט, פון וועם? פון וועם שעמסט דיך מיט דיין ציצית? נשיא, האו יו סעי איט אין ענגליש? פראם הו יו בעסט פראם, וועם שעמסט דיך מיט דיין ציצית? פון וועם? פון די, סאו דו ווילסט נאכמאכן דעם, זעסט א בחור ער לאזט זיך וואקסן די האר, ווי וועם ווילסטו אויס, שעפעלע, ווי וועם ווילסטו אויסקוקן? ווי דער מענטש וואס גייט דיך הרג'נען און אומברענגען? דאנקען דעם אייבערשטן אז אונז זעמיר, אונז קען מען וואקן אין גאס, ווייסט דו וואקסט אין גאס, יעדע מאל איך ליין ביכער ביכער פון דערהיים וואס איז געווען די רוצחים, היינט צופרי שכוח אייבערשטער איך קען וואקן אין גאס, שכוח אייבערשטער, סתם אזוי פארגעסט, דו וואקסט אין אמעריקע, דו ליינסט א בוק פון דערהיים? הייסט איך קען גיין טלית און תפילין און מיינע קינדער גייען אין חדר און מען שפילט אין די גאסן מיט בארד און פאות, שכוח אייבערשטער, סאו איך זאל זיך שעמען? פון וועם זאל איך זיך שעמען? פון וועם באהאלטסטו דיין ציצית? פון וועמען? זאג מיך. פון וועם באהאלטסטו דיין ציצית? ווען דו ארבעטסט אין א פעקטערי, איך ווייס, דודי, דודי קען נישט גיין קיין ציצית אויף די העמד, ווייל ס'וועט אים אריינגיין אין בית הכסא. וואו ארבעטסטו? אין בית הכסא'ס? אין סוערס? אין סעפטיק טענקס? איז א פלאמער, ער לייגט זיך אריין אין דזשארא, און יעדער טאג לייגן די ציצית, די ציצית זאל ווערן שמוציג, לייגט ער די ציצית אונטער די העמד. פון וועם שעמסטו זיך פון דיין ציצית? ווי וועם ווילסטו אויסקוקן? וועמען? וועמען? לאמיר קוקן א פיקטשער פון וועמען? כ'ווייס אפילו נישט די נעמען. ווער דאס? לינקלען? ווי וועם ווילסטו אויסקוקן? לאמיר זען. ניין, איך וויל זען וואס איז דיין גאול? וועם וועם ווילסטו אויסקוקן? ווי וועם? אפשר ווי א הונדערטער? פרענקלין? אה, גאנץ שיינע האר. יא, ווי וועם ווילסטו אויסקוקן? ווער איז דער? איך גיי דא אמאל אריין אין א געשעפט, איך וויל נישט זאגן די נאמען, אבער זייט דעמאלטס, ס'עקלט מיר צו רעדן, ווען איך גיי אהין קויפן קליידער, ס'עקלט מיר צו רעדן מיט דעם מענטש. קום קום איך אריין, יא, א מענטש וויל זיך אונטערהאלטן אויף מיר, פיין, אדרבה, איך מיין וואס, אה, דער רבי דא, דער רבי דא, וואס, איך האב דיר עפעס געטון? איך בין א רבי, וואס ווילסטו פון מיר? וואס וואס שרייסטו? וואס וואס ווילסטו פון מיר? וואס ווילסטו פון מיר? ביסט בארד? זיצט א גאנצן טאג ווארטסט אויף קאסטומערס? וואס שרייסטו? אה, דער רבי דא, דער רבי דא, רבי, דו ווילסט וויסן ווער מיין רבי איז? וואס זאל איך אים זאגן ניין? פארוואס נישט? יא? פארוואס יא? מאך עס אלץ אזא אזא יא ניין וויאזוי דו ווילסט, קום כ'וועל דיר ווייזן. טראכט איך וועם איז וועם איז חסיד? דא, דאס איז מיין רבי. דאס דאס איז מיין, געט א קיש. שוין. זייט דעמאלטס ווען איך גיי אריין אין יענעם געשעפט בעט איך דער אייבערשטער א צווייטער זאל מיך קומען אנטרייען קליידער, ער זאל נישט, כ'וויל נישט מיט אים קיין מגע ומשא. א מענטש רעדט אזוי? אזוי רעדט א איד? דאס איז דיין רבי? אזוי רעדסטו? סאו ווי וועם ווילסטו אויסקוקן? נו, נאכדעם זיך וואונדערן אז דיינע קינדער און אייניקלעך גייען ארויס לתרבות רעה, פארוואס נישט? אז דאס איז דיין רבי, אז געלט איז דיין רבי, ער וויל אויסקוקן ווי די פיקטשער פון די געלט, ער וויל האבן אזא שיינעם, אזא שיינעם טשופ, ער וויל האבן אזא טשופ. ווי וועם ווילסטו אויסקוקן? ווי וועם ווילסטו אויסקוקן? אפשר דארפט עטס ליינען אביסעלע מעשה ביכלעך וואס גוים זענען, וויאזוי גוים קוקן אן אידן, אין קבלת התורה, מעכי פארוואס האט א גוי פיינט א איד? די גמרא זאגט פארוואס הייסט די בארג סיני הר סיני? פארוואס הייסט הר סיני די בארג סיני? מושי, ווייל ווען דער אייבערשטער איז געקומען אויף די בארג סיני פון דעמאלטס אן איז אראפגעקומען א שנאה אויף אידן, יעדער גוי האט פיינט א איד. ער קען גארנישט טון ווייל עס איז דא א מדינה, פאליס, מיט ער וויל נישט גיין אין דזשעיל. יעדער גוי האט פיינט א איד. ס'איז דא חסידי אומות העולם, דאס איז ניטאמאל קיין פראצענט, וואס זיי האבן אויסגעהאלפן באהאלטן אידישע קינדער ביי די קריג, און זיי העלפן נאך אפשר יעצט אויך אידישע קינדער, אבער א גוי בדרך כלל וויל נאר וואס טון פאר א איד מעכי? וואס וויל א גוי טון פאר א איד? הרג'נען. סאו דו טוסט דיך אן ווי אים, סאו דו ווילסט ער זאל זאגן אה, הום, זעסט אויס פיין. יא, אפשר, אפשר, מיין ווייב פרעגט מיך פארוואס איז נישט דא אין אידיש די מעשה. אין אידיש איז דא די גאנצע מעשה פונעם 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 פריערדיגע רבי אין תפיסה. זאלן דאס קינדער ליינען. מ'הייסט אים אויסטון ציצית. דאס גייט נישט אראפ פון מיר. קענסט טון וואס דו ווילסט מיט מיך. קענסט מיך אריינווארפן אין די מלאך המוות גריב. ס'איז געווען עפעס א מלאך המוות. עס האבן געהאט אלע סארטן נעמען אונטער דער ערד. ס'איז געווען א שטוב, דארט זענען געלאפן אזעלכע ראטן מיט מייזן שלענג. מ'האט אריינגעלייגט א מענטש אהין. דו קענסט דיך נישט פארשטעלן ווען דו ליינסט דאס, דו הייבסט אן טראכטן, הייבסט אן שוויצן, הייבסט אן טראכטן, וואס? כ'האב נישט קיין לופט, כ'האב נישט קיין לופט, עס איז אזוי שווער צו גלייבן אזא זאך. נו, וואס הייסט א צדיק איז זיך מוסר נפש, איז זיך מוסר נפש פאר זיין ציצית, פאר זיין תפילין, זיך מוסר נפש פאר אידן, זיך מוסר נפש פאר אידישע קינדער. די אייבערשטער העלפן אז אונז זעמיר יעצט שבועות אנהייבן א נייע לעבן, איך גיי אנטון ציצית, איך גיי אנטון ציצית. דודי קען נישט, אין די וואכן קענסטו נישט גיין קיין ציצית אינדרויסן ווייל ס'ווערט שמוציג. שבת קענסטו גיין ציצית אינדרויסן, פון וועם וועסט דיך שעמען? פון וועם וועסט דיך שעמען? פון וועם וועסט דיך שעמען? דאס איז דיין פרייוועט דזשעט. יא, דאס איז דיין פרייוועט דזשעט. ניין? ס'איז נישט ווערד א מיליאן דאלער דאס? דאס איז מיין פרייוועט דזשעט. דאס איז מיין קעדילעק. ווי דיין ווי דיין לאמיר זען ווי גרויס ביסטו, וואסערע גרויסע קאר האסטו? דאס דאס איז מיין מיליאן דאלער. מיליאן דאלער? מ'טאר נישט זאגן אפילו מיליאן דאלער. די גאנצע געלט פון די וועלט קען מיר נישט באצאלן פאר גיין מיט ציצית. איך בין א מיליאנער, איך בין א ביליאנער, איך בין א טריליאנער, איך בין א. דארף אנהייבן צו נעמען די נעמען פון די ליכט יאר. איך בין א, איך בין א איד. איך בין א איד. איז וועגן דעם עסט מען מילכיג שבועות. צו געדענקען מוהרא"ש'ס ווארט. ס'איז נישט א ווארט, א שיינע דערהער, א כאפ, א אויפטו. ס'איז א אמת. ס'איז א לעבן. ס'איז א נשמה. מ'הייבט אן לעבן מיט דעם. כ'האב געהערט א גוט ווארט. ס'איז נישט קיין ווארט. ס'איז א. מען לעבט מיט דעם, איך הייב אן פון דאס ניי, באשעפער איך הייב אן פון יעצט, איך גיי שוין פון היינט אן זיין פעסט, באשעפער איך הייב אן פון ניי, איך וויל שוין צו דיר זיין געטריי, באשעפער איך הייב אן פון יעצט. איך גיי שוין פון היינט אן זיין פעסט, באשעפער איך הייב אן פון ניי, איך גיי שוין צו דיר זיין געטריי. שכוח פאר אלע בחורים וואס זענען געגאנגען נאך געלט, איך ווארט אז אלע בחורים זאלן נאכאמאל גיין נאך געלט און העלפן די ישיבה. א גוטע נאכט. ס'גייט זיין היינט נאכט א שיעור דא פאר די פרויען, און אלע בחורים געבעטן נישט צו קומען דא, נישט דא קיין מנין מעריב דא, ווייל ס'גייט זיין פאר די פרויען א דרשה, און אם ירצה השם, עטס וועטס חתונה האבן, און ענקערע ווייבער קומען דא זיך הנאה האבן.